Oi, Biraajin. Laila. N teerila dabisi shɛli bɛ ni daa tahi ti na yili. Suhu zaa daa saɣim n suhu ni daa ku yɛn saɣim ti paai shɛli n-nyɛ bɛ ni daa yɛli ni bɛ pini maa zuɣu. Oi, ka n lɛbigina n-nyɛ dima naa ni gbubi bileedi bakɛti dibaayi. Naawuni yura o ka n yab da kpɛm yuwa karila ka chɛ di yi di pa o zuɣu n-ŋɔ bi di pini a zuɣu ka n guui kuli yiŋa. N ni daa guui kuli yiŋa ka n kpuɣi sajaada ka paɣi kom n-tam niŋ naafila. N ku naarila naafila maa ka wum bɛ yɛli ni loya gbaɣinli kooli labi zɔri o bɔhi o nayili maa yɛltɔɣa ka o yɛli ni o chɛ ka o suhu doya ni di maliya. Ashee soojanima n-daa zaŋ a yi. Baba Melody day, Wizzy Billion. Baby, you mama come on, okwang low senses. Me know you tryna share adjusting lenses. Yeah, my tunyo kan zire dare. Dagwara yi dolo ka da kurlare. Wara ban trayo ya ya ko bounce ba kakana te yelma kata dalare. Girl, I want you to know. Ne ya yurlo mompaya. Anyala ndene, domina pila nko, nkonko dine. Nuni dine, awon dine. No jeso pala nkonko, eh eh. Nko dine, nuni dine, dine. No jeso pala nkonko. Nkola nuwansuri bɔri daliri ka Naawuni zaŋ a ti ma tini. Lipsi mulli n yiɣi na n ti ku n suhi ni vi ka a nya baby a ni kuhi. Alarimi ʒiri kam ka n yɛn maa ka a suhu paligi baby niŋ mali. Laɣifu kam ka n yɛn di ka a lan bi saɣi ti ma a ni di li. Di nya fiila, di nya fiila baby m mali fiila. Di nya laɣifu, ajiku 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 akwai kudi. Ta ce jama'a ina son ki, yariya na aure ki. Baba Salma ka lekinta ne, in juma in san Nkonko dine, nuni dine, awon dine. No jeso pala nkonko, eh eh. Nko dine, nuni dine, dine. No jeso pala nkonko. Akonya, other girls, man, benya bagba. Violin polo nguna bamba kanaba. All the ladies bad, but you better than Tan La Kana. I go fly you to Canada. Nsubungora makumini makusanchoy. Kuma man, my baby girl, sunga ba joy. Amana nyaza ntima ukucha kunsha mzone kama zabro makusa sangaloy. Hey, you know I only f you. Me nambala all the time, but you still looking new. Nasunwale ote shaman them they on the barbecue. Cigar uni even one, so into my attitude. Ninye mesi foot and play nya, I can substitute. Ankunya sanita shinkapele umbe there is two. Look into the mirror, come and lay yalla that you cute. Been a hustle in this money world, yeah. Yeah. Nanka ko boroma, nanka ko ko yuroma. Namba samsa, na banna kpama banda samsa. Nyakwala malolumli ya sobedera. tooni dim suɣulo. Eh, tirisim na, ku tirisim na, n lan ka nimaani. Eh, n bela Mukee ni niŋdi o geeti ni maa shɛli polo maa. O ni labi luɣ shɛli polo maa zaɣ palli maa, nimaani ka n ʒiya ŋɔ. Muaz niŋ yomyom ka. Jeli. A bi jɛma loori maa lu. Loori ŋun lu ka ʒɛya ŋɔ. Wula ka a niŋ ma shɛm maa? Naawuni zuɣu a saɣim ma n suhu pam. Nyama n bɔbi nyama ni kam bɛ maa. N do bi beeri ka a kooli ma maa. Wula ka a niŋ ma lala? Muaz, din suɣili chɛ ka a suhisi yɛlimaŋli din paai ma maa, ka pa n yɛlimi ni loori maa niŋla sarati. M bi tɛhi naan yuli. Muaz, din gari sarati m-paai ma ka n ʒiya ŋɔ maa. Muaz, n kanimi na ka nya bipuɣimbila so ni zabi soli zuɣu, bipuɣimbila. Ka mashina ti bo ka o ni bimbila ka o yina ni nachimbili so n-nyɛ o ka o mini o di fiila Facebook ka o kana yiŋ ŋɔ ka nachimba maa ti bɔri ni o zaŋ o doli ka ka o zaɣisi ka o mini o zabi ka o guui yina ka maa yɛli to bɛ puhi ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a ku lahi tooi nya bimbila loori di zuɣu chaɣ man kpaɣi kuli n yiŋa biɛhi ayi sa neei ka n zaŋ a chaŋ bimbila station ka a ti kpe loori kuli a ya di lahi niŋ mistake lan kana lala. Mɔɣu zaa m-bala ka n kpuɣi bia ŋɔ niŋ loori ŋɔ puuni. Naawuni mɔɣu ti ku chani ka bia maa ti dii dariti o maŋa n-ku dariti o maŋa n-ku dariti o Naawuni ka bia maa ku dariti o maŋa ti kpi mɔɣu ni. N kpi, n kpi, n kpi m-be ya. O be loori maa ni. N kpi m-be loori ŋɔ ni. Mɔɣu Jeli daa yɔhimmi. A ku zuɣu. Abab jeli. Wula ka a mali problem shɛm maa? Wow. Wow. Yɛlli kan daadam nyɛ shɛm maa. Wow. Yɛlli kan nyɛ shɛm maa. Oh, now. Wow. Yɛlli kan nyɛ shɛm maa. Saha shɛli kam a mali lala problem ŋɔ maa. Abdul yɛl shɛli din kana ŋɔ wula ka ti yɛn gbaali? Wow. Mari zuɣu ka kɔɔla ŋɔ. M mila ni yɛn kɔɔli so. Yɛlli n ku pa m mila ni yɛn kɔɔli. Mari zuɣu ka n kɔɔla maa. Wow. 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 Muazu, an kamana mɔɣuni ka ti ʒiya ŋɔ mɔɣuni ka ti be ŋɔ sɔŋ ka ti yihi o labi ka ŋmaligi ka ti yihi o n-labi ka ŋmaligi Mɔɣu ti kuli niŋ shɛm zaa A ni yɛli shɛli maa ku tooi kuli buɣisi Muazu ku tooi buɣisi di ku tooi buɣisi wula ninsal m-bala maa ka ninsal kuli kpi ŋɔ maa ka a ku yihi o labi ka zo n-ku Wula ka ti niŋ mɔɣili? Ti ku tooi yihi o labi. Hai! Biɛhigu puuni bee ninsalisili puuni di ku tooi ku niŋ. Ah! Jɛli, jɛli, jɛli. Jɛli, zom Naawuni. A ni yɛli shɛli din paai ti ŋɔ maa, ti bi yɛli taba yɛlimaŋli, ti yɛn nyɛla problem. Zom a Duuma Naawuni, yɛlim ma Naawuni zuɣu, ya ka a nyɛ bia maa. Paɣasaribila, kam kamna. Paɣasaribila, ninsal n-ku nya ma m-pa tayiɣa m mi pa ninvuɣ biɛɣu. Mirim ma, dimsuɣulo, mirim ma. Paɣasaribila. Paɣasaribila, alaafee ka a kana ti za soli ŋɔ zuɣu. A nya soli ŋɔ maa hali dabba hali dabba soli ŋɔ doli di bi viɛli ti dabba gba bɛ ti yɛn nyɛ bipuɣimbila. Bia mi pun nya wula ka a ti yɛn kana ti za soli ŋɔ zuɣu lala ka birim zaya? Alaafee? Bimbila ka n yina. Bimbila ka a yina? Bimbila ka a yina? To. M mini nachimbili so n-diri fiila Facebook. A mini nachimbili so n-diri fiila Facebook? Ok. Ka o yɛli ma ni n kana, ka man kana. Zuŋɔ ka o yɛli ma ni shee m mini o laɣim, ka n yɛl o yɛm mini o ku tooi laɣim. Yɛn nyarila m paɣibu. O yɛli ma ni shee m mini o laɣim ka n zaɣisi ka o bu ma ka kari ma ka kari doli ma. So ŋuni n-guui doli ma ka n guui kana ti be ŋ-ŋɔ ni. Nachimli maa ba? Mambila n-nyɛ o gba. A bi lahi nya o? Paɣisaribila, a nya biɛhigu puuni di bi niŋ talahi ti Ni a mini ninsal diri fiila Facebook ka yi text taba halli ka a bi mi nachimbili maa o bi kana ka a ti bɔŋɔ ka o dii invite a ka a yiɣisi chani lala. Bɛ bi chani lala. A ni di kamaana ka di nyɛla kaman nachimbi maa di ku ku a mi ka a kpi baa ni kpi maa ŋun ka a mi yɔŋ. Bɛ bi niŋdi lala biɛhigu puuni ŋun ka a mi tamila ka yiɣisi chani lala. Paɣisara bɛ bi chani lala. Dimiya suɣulo saha shɛli kam a mini pɔi ka a mini doo ti yɛn di fiila di zuɣu a baŋ doo maa pɔi ka naan dihi tabili doo maa ka kani o sani. A bi mi nira ka o bola ka a chana ka o bola ka a chana ka di yiɣisi chana a ba ka kpe a ma ka kpe bɔzuɣu ka a kana lala. To ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ 10 to 11 chani maa a ku lahi tooi nya bimbila loori. Di zuɣu yɛn suhimi ka zaŋ a kuli ka a ti dɔni n-nyaŋ Naawuni be suŋ asibaasi biɛɣu a yi sa nyu tii naai ka n zaŋ a chaŋ bimbila station ka a ti piki loori n-kuli bimbila. Amaa a yi paai bimbila ni alaafee a life puuni zaa di lahi niŋ mistake ka bi mi doo ka o invite a ka a chaŋ o sani. A wumya? Di zuɣu dim suɣulo a yi sa paai a yi paai bimbila ni alaafee nyin di lahi niŋ mistake for a life puuni n lahi risk chaŋ a ni chaŋ shɛm maa. Mistake gbilli ka a niŋ maa. A ni kana kpe ŋɔ a ba be kpe, a ma be kpe ka a di ku kpi wula ka a di yɛn niŋ? A di ku kpi wula ka a di yɛn niŋ? Di zuɣu miri ka a lahi niŋ mistake for a life puuni n lahi chaŋ ka a ni chaŋ shɛm maa a wumya o? Chaŋ. A yi soli ŋɔ maa soli ŋɔ maa di bi viɛla o di bi viɛla di bi viɛli ti bipuɣunbihi di bi viɛla di zuɣu binshaɣu n biɛni di tumi kamani yi maari yi maŋa zaŋ chaŋ binyahari yɛltɔɣa. Di zuɣu biɛhi sani ni ka n zaŋ a chaŋ Bimbila station. Di lahi niŋ mistake for a life a biɛhigu puuni zaa. Mistake shɛŋa beni di lahi niŋ mistake a biɛhigu puuni. Di lahi niŋ mistake. Di lahi niŋ mistake. Di lahi niŋ mistake. Paɣasaribila, paɣasaribila, hey, paɣasaribila, paɣasaribila, wula. Paɣasaribila, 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 hey, hey. Paɣasaribila. Paɣasaribila. Wula. Paɣasaribila. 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 Paɣasar pa pa pa. Hello, Muazu. Hello, Muazu. Muazu Mani. Muazu Mani, Jali. Muazu Mani, Jali, Jali. Muazu. Eh, paaki palli maa gba shee maa. Naanzu ka nyaɣa zidani n loori maa lumi. N loori maa kuli lumi ka lɛbigi buta. Eh, Naawuni zuɣu ka yɛri maa, di kuli lumi ka lɛbigi buta. Muazu, nimaani ka n ku be ŋɔ. Just now, eh, ni, ni ka na ku zaya ŋɔ, m bi nya daŋa. Di m bi, m bi, n luɣ shɛli polo, n luɣ shɛli polo bi nya daŋa. M bi nya, m bi nya. M be nimaani. Okay, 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 m be ni, n gula pumpɔŋɔ. Hey. Zuwari. Hey, nyin. Nyin ka yɛri maa. Wai. Bɔɣu bɔri ŋɔna ŋɔ tasa. Eh? Hali ka zaŋla deei loori zali gba. Ye bipuɣimbila ka a zaŋ na ni a ti deei ni a ti nya ma bɛ o. Eh? Bɛ lee pun naami. Nyini. M ba pira wula? Wula da wula? M ba pira n zaŋ bia ni kana ni n ti goli la wula? Ni kpe ŋɔ laa ka bɛ ku niŋda, bɛ gɔndila paɣisara kpe ŋɔ. M ba pira, n zo so m-mali amiliya. Biɛɣuni sa n-nyɛ amiliya maa ka ka ti chaŋ ti chaŋ nimaani ti nyu ataaya ka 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 n gariti niŋ ka loori maa Ihi zani ki chaŋ ti nyu ataaya n mi bi yɛli ni yi nyu ataaya maa yi mali mi nyɛbiri pari. M ba pira, n nyɛbiri para la wula? N mi din sɔɣi ki M ba pira, n loori maa di shootimi ka n kooli n yikpɛrilan yi o zaŋdi. Karimba naagi ŋɔha ka naari kpe. M ba pira. Mi di tɔhi tɔhimi di zaa, din tɔhiri a palli zuɣu maa a bi zaani nini polo. Ka ka vuli kpɛra kpe ŋɔ nyini ti yɛn ku a mi. M ba pira. Yo n loori ŋɔ. M ba pira, n kuma ka di nyɛla a daliri beni din ka n kuma. A yɛn nyɛla ban kam. Laaki gondi bɛ kpe yo n loori maa ka nya. M ba pira. A mi ŋɔ bala? Dagwari. Yi yo loori maa. N din ka ai ŋun yaa maa yaɣaya ma na ʒi nyɛ dagwari yaɣala. Hey, zo yo loori maa. O yo ka o ŋmɛri ma naŋgban kpeeni. Babra. Shee nyɛ o o o. Hey, ya yo ya yo loori maa. Di bɛn paai suhudoo. Zanna, bɔ ka a lo? Yo loori maa ka a ʒe bɔri. Yo loori maa. Tuma mi ʒiri tiŋ kpe. M ba pira. Wei. M ba pira, dim suɣulo. Ee, amaa chɛli o. M ba pira, yin kamaana. Fiila ka ti diri maa. N zo. Yo loori maa. N waya. Binshɛɣu ka loori maa ni. Mani m be loori maa. Mani m be loori maa. Afa, afa. Saafi maa ba. Bɛ bi liri a mi gomnanti n-pii ti ka ti be kpe maa. Saafi maa n-do sa maa. Yo loori maa. Yo loori maa. M ba pira, chɛ ka n yɛli Naawuni zuɣu. To yɛli ma. Ti m ba pira, yɛn yɛlila Naawuni To zuɣu. yɛli ma. Yɛlimaŋ shɛli din ku tum n To yɛli. yɛli ma. M ba pira, Naawuni zuɣu, loori maa shɔtimi. So loori maa ni shɔta, di pala bipuɣimbila bela loori maa ni. M ba pira, a ni kuli lihi ma ŋɔ maa, n ŋmani ninvuɣ so ŋun tooi zaŋ bia Loori ʒi ka kpa mi naa di dundoya bi yoora. M ba pira, o yɛri yaɣi. N waya ka chɛli ka ti ku o ka chaŋ. M ba, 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 E nya kun yo ka ti chaŋ ti kpalim o n-ti kun Ba ye. pira. Mira! Ba, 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 shɛ, tere! Ba, Nyama, nyama shiga. Yo yo loori maa. Yo loori maa. Yo. Naawuni zuɣu bia maa nyɛla bia kpihirili. Naawuni zuɣu bia maa o noli ni yɛltɔɣa ni bimbila ka o yina. M bi mi o. A di mi o yiŋa. Ti di zaŋdi o mi chaŋ ti yihi o ti o yiŋnim ka ti yihi o sɔŋ o yiŋ sambani gba ka di zo. Bɛ so yiŋnim yina bɛ di yina ti nya o bɛ naan kpuɣi o bini. Ka yɛtɔɣa bihi ka a yuuni ŋɔ maa o. A ni yuuni yɛtɔɣa shɛli ka yɛtɔɣa bihi m-bala maa. Di zuɣu ka nyini nyɛ n zuɣu so mam la mi ni ko n-niŋ binshɛɣu. Bia ŋɔ a ni yuuni bi so ŋɔ maa ti kpi m-bala ti yi zaŋ o tahi police station. Ti yɛn nyɛla problem nimaani. Police station maa. Ka ti yɛn zaŋ o ti tima ka ŋmaligi yoli. Ti tɔhi ashibiti ni. Ashibiti ni gba ti bee zaŋ o sɔŋ ti chaŋ n-chaŋ nimaani ka ŋmaligi yoli. Bɛ gbali m-mali yɛtɔɣa. Ti mi yi o ti yi o labi Naawuni ti ninsalisili bi pali. Pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Pumpɔŋɔ a yɛn ni ti chaŋ police station ti ka yɛlimaŋli ti lahi chaŋ kpe ti ka yɛlimaŋli ya ka ti yɛn chaŋ? Yɛtɔɣa yini ka n di bɔri ni n yɛla, zom a Duuma Naawuni. Dama ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, mini a zaa ti birinya, a birinya ka n birim chaɣ ti zaŋ o kuli yi yiŋa nti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-zaŋ o sɔɣi kpe ti zaŋ o sɔŋ. Ka wula ka chɛli niŋ? Pa ti ko n-za kpe, ti ko n-ʒemi n-gbaai ŋ-ŋɔ maa, n ku gbaai lala yɛligu ŋɔ maa ka biɛɣu neei ti, biɛɣu neei piri nti kpe. So ni yɛli a tɔɣ shɛli maa, zaŋ hankali sɔŋ tiŋa ka yuli ka ti nya ti yɛn niŋ shɛm. Yiŋa, m mini n laamba m-beni, a ʒiya ni n ti zo li. Ti yi zaŋ o chaŋ n yiŋ maa ti yihi o kpɛhi n duu, a mi ni ni nya problem. A ʒiya yi baŋ kum ni yɛn kpi shɛli polo. Maa yiŋ maa, a kɔŋko m-be a yiŋ maa puuni. So so ka a yiŋ maa puuni. Man di yuya ni kaman ti di zaŋ o chaŋ ti yihi o sɔŋ a yiŋ maa. Biɛɣu sani ti yi dɔni gbi, ti nya hankali a yiŋ. Ka a ti baŋ ti ni gbaai shɛm. Dali di lahi buɣisi yɛli maa yɛlima yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Oo, nyini n-zɔri problem, mani bi zɔri problem. Biu. Oi! Ka daa yuŋ zaa ha jɛli ni yimo na bi kuna. Eh? Ka bi kooliri o bi kpuɣira. Ka zo bɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ diɛm diɛm ni shiri ku be ti shɛm ŋɔ maa, bee Ghana ŋɔ maa, din ka bi gba noli kpib ni a piri niriba ŋɔ maa, ti mi a ni chaŋ shɛli. Eh? Dalila ni bɛ ni daa zabiri zabiri shɛli wahala, a mi yi o be di ni o kani, ti ni tooi baŋ yɛli. Ka a ni chaŋ maa ha, bɛ ni koolira maa, chɛɣu bi ti baŋ a ni be luɣ shɛli. Nyama, labi kooli o ka nya, koolimi o ka nya. Eh, a ba jɛli. Ti paana yiŋa m mi dihi taba a ʒiya ni m be duu ti mi ku tooi yihi kpim ŋɔ zaŋ kpe ka bi beni lala pumpɔŋɔ hankali din ka ti yɛn kpuɣi ka chɛ biɛɣu ni yi tim maa. Muɣas. To, Abba, Abba Jalil. Abba, Abdul Jalil. Yuŋ sa ka Abba, a bi chɛ ka n dihi. M bi yaa ni a leei di chɛ ka m baŋ a ni be shɛli. Ka ti kpahi a dundoli hal a bi garigira. Man ti bɔn bam bam je nti ya yɛli ti ma naayila nam. Ka wula ka a a Bɛ mi bo m-bo o ku kɔɣila o ba. A ŋahi ŋuni? Ni sarati. Eh? N-dirila loori n-nyɛ o. Kara ashibiti ŋɔ ni ka a ŋahi lee be bee n-yɛm? Bɛ yihi o kuna yɛm. A ŋahi Bɛ yihi o mɔchiri kuli yɛm. Garimiya. Wai! Bashiri! Wai! N ku tooi nya. N ku tooi nya. Wai! Ka ŋun wai! Ŋuni yɛn kpaai ma. Nyama, n nubihi la m-bɔŋɔ. Nubihi la m-bɔŋɔ. A bi nya binshɛɣu. To di lihi binshɛɣu. A ni ku sa shɛm a saya la. A nyɛ di pala laɣ shɛli a ni booni ŋɔ maa di nyɛla laɣ shɛli din bi tooi nyaŋ ma hali di yi nyaŋ ma gba man biɛli biɛli. N kpahim maa mi pam ka a suhu be wɔri taɣima ni kpɛbu. A kpɛri wɔri taɣima ni pam. N be a lahabali viɛnyɛla. A bɔrila paɣaba, a bɔri paɣaba pam. A ni bɔri paɣaba shɛm ŋɔ maa ka ti yɛn zaŋdi ti daarzichi niŋdi a ni ka di bahiri yoli. Wula m-bala maa? Haba, shikuru yɛltɔɣa ka ya ka ti ya man bi kpɛrila a yɛltɔɣa ni. Bɔzuɣu ka yɛn chani doli paɣaba? N mi ya gara. Di chɛsiri ma ni yɛra yɛra yɛltɔɣa bi chɛsiri ma. N mi ya gara n mi a niŋ shɛm. M bi mi a. Gba niŋ chɛ ka ti diri liɣiri ka di bahi yɔri, n-diri liɣiri ka di bahi yɔri. Lala ka bɛ niŋda. A wuhiri ma mi ka m baŋ ya ni a zaɣa be ni diri liɣiri niŋ binshɛɣu maa ni la. Amaa a yi chɛ ka n diri liɣiri maa ka nyin zaŋ hal shɛŋa ku beni, n ni ku kpahim ma, a mi ku yɛli ni shikuru binshɛɣu kam bo n-ti a ka di nyɛla paɣiba ni ka a yɛn zaŋ li ti. N kpahim ma pam. Oho. Bo niŋ Baʒini nyini m-bala. Jɛlili n-yi yuŋ zaa. O bi kuna, bia ŋɔ n-neei ti bi wum o damli. Ka ti guh o hali ka jɛlili ti kana nti yɛli ma ni yuŋ zaa ha ka o be ashibiti ni ni hali di be kaali ŋɔ na, man bɔh o wula alaafee ni o ŋahi ba. Ŋahinim mi zooya, man bɔh a ŋahibu ŋuni Ŋun yɛli ni baʒini, maya ku lan baʒini ni iin, ku la baʒini ni iin, maya sarati. Ka o yɛli ba ni ka sarati. Man ŋun kani, to a nyɛya kulimiya n-kanna ni kana ti fiɛ o zaa ni chɛ o baŋ ni o lahi ʒi yoya maa. Man pun yɛl a, bɛ maa ku tooi gbibi ba. N yɛl a chɛ ka bihi maa. Ka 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 bɛ nina kpama ka nina kpama bɛ yi niŋda ka m baŋ ni yɛn maani ba zaa ni shɛm. A nya? Ʒiri kom maa maa. Eh, nyama. Nyama. Chama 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 fiɛbisi ti ma na. N kanna yiŋa ni kana ti o sa ni mali o zali o daashee. O daashee doya maa ka o chɛ li. Chama chama ʒiri. Kuli yɛn kanna n kana fiɛbi o zaa. N kani yɛn yɛla shɛm. A ʒiya bɛ yɛn diri ti naɣ dirila binshɛɣu. N lihiri ŋun yɛn tim sandaani n-deei yɛli, M bi nya a. M bi nya ŋun yɛn kana nti tim sandaani n-deei yɛli, Madee ni kuli shikpɛɣu o ʒishee m-bala, shee n-nyɛ a yibu na, dama a ku tooi kpalim duu maa ni a bɔri a yina, a ni je a ni yina. M mi ni a m-bala zuɣu. M bi chani shɛli, a ni ku ʒi shɛli ka n ʒiya. M. Garigi ba, ka man maŋmaŋ yiɣisina ti pahi ka o bi garigi ma, a yi kpe ni yim saɣisigu ni o ni tum shɛli maa, o piligu ni o bahigu. Di zuɣu ka zaŋ yɛra maa a a yɛli maa puuni so so kari puuni din ni tum ti zuɣu chaŋ ti pa zuɣu kari kpɛ ŋɔ maa a ni niŋ ba din ka ti to a ʒiya n gba bala ʒi maa din ka ti tahi ma wula ka yɛn. Tɛli di yɛli ma lala n jɛla zuɣu chaŋ na wula ti zuɣu kana kpɛ maa bili niŋ ai ba da kuli nya ba ma da ba ti zuɣu kana maa ka ŋun doya maa bɔ ka wula ka a bɔri ni bɔ a bɔri yɛltɔɣa maa Jina kana maa paɣaba maa ka ti bɔŋ ti yɛn gbaai shɛm a bi lee tɔɣi bee bɔ. Eh, n bɔra n bi jimi. Alaafee. Eh, alaafee. O girlfriend nyɛ ma, m mi boyfriend bɔ. Lala? Oba, o sani doli ni o bɔra. Ka wula ka m ma niŋ kpahi ka a bi yoora? Wula ka m ma niŋ kpahi a ʒiya nima ka bi kpahira ka a bi yoora? A ʒiya yɛli ma ni o kpahimi hali ka a bi yoora ka a tuzobihi maa gba ka a ti kpahi ka a bi yoora. Ka nyɛ yɛli ni ka a ti tim sandaani ni o taai. To sandaani maa n timya ni o deeya. Ni o deeya di zuɣu ti kpɛm duu m bɔri ni n yɛla binshɛli shɛli m bɔra. Wula n-yɛn maai ŋɔ? Ti niŋdila binshɛɣu. Bobini. Binyahari zaa mali yuli, ti niŋdila binshɛɣu. Ah, ti malila fiila. Eh, maa zo m-bala, maa hall ni, ka hall ni ka yi ʒiya. Ti ni kpe bɛɛm, ti kpɛm bɛɛm. N kuri ka sex puuni. A zaŋ a yɛli chɛba ka sex yɛla m-be mani bo, bɔ n-nyɛ sex? Yɛn bɔri ni ti di fiila, n yɛli ni sex, ka sex zuɣu ka man kana kpe. Wula! Bihi nim biɛla ka alaafee. Aʒia, ka di so nyɛla gba m biɛli biɛla duu maa ni hali so bela duu maa puuni o ku kpaɣi ma n nyɛla so ni vabisi yuli na before ka m biɛli naan yuli na maa m biɛli biɛla duu maa puuni o mi yɛn biɛli diri binshɛɣu nyama o ni niŋ o shɛm ŋuni n-chɛ ka o ka a ti tim sandaani nyama o ni niŋ o shɛm. Aʒia, m pumiya m biɛli na bi yaɣi o buri o na bi yaɣi buri m biɛli buri m-be o ni ka o ʒiya maa. Bɛ niriba ayi zaa m-be duu maa ni maa, bɛ niriba ayi ka ti kɔhira ti shim. Bee bini maa ka alaafee n-ti din bala. Tum ni dɔɣi a jɛlila hali zaŋ kana zuɣu, o niŋsim ŋɔ maa n na ʒi n-nyɛ li. Binshɛɣu doli bia ŋɔ. Alizina be bia ŋɔ ni. Bee alizina n-ti niŋ ti o? Bee wula m-bala maa? Aʒia buri buri ka mani ku yɛn bura buri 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 ka o bɔra. Bɔhimi o maŋ buri o yili ŋɔ. Alizina doli bia ŋɔ. Aʒia zuŋɔ ka yoli binshɛɣu. A mi bi kuli o duu maa shɛm bɛ niriba ayi n-tom bɛ binshɛɣu. Chɛ ka n lan labi ti kpahi duu ŋɔ. Binshɛɣu ka bɛ niŋdi. A nya n je paɣa maa ka bɛ nahindi a shɛm maa, bɛ yiŋa mi. M bɔri ni zuŋɔ fiɛbi ŋɔ zaa ni a je mi. Mani ŋɔ ni ku ʒiya shɛm ŋɔ ka je li kuri maa. Mani ŋɔ n-kpi. Jɛlili ka o kuri maa. To zuŋɔ fiɛbi zuŋɔ di zaa ni naagi o ni. Ŋɔ bɛ du. Shee di zaa naagi o ni so. Zana. Zana. Fiɛbi suŋɔ. Makani ŋɔ ka fiɛbi suŋɔ dari. Ka a yɛn zaŋ kpe n-ti fiɛbi jɛli ŋɔ ka di wuhi wula o ni ku a maa kpibu. N yɛn saɣisi o mi m-mali o zali. N yi bi saɣisiri ba zuŋya, bɛ nya n-nyaŋ tabili ti. Lala. Shee n saɣisi o zuŋɔ. Ya ŋɔya, maa yɛn ku o, a ʒiri ku zaŋ fiɛbi o, ni a zaŋ fiɛbi o n-dabili o. A yi zaŋ n daami ti pahi ayi ata, ŋɔ n-kpi. Ko n yɛli ni a kpiya maa, a kpimi? Maa bi kpi. Mɔɣili, a ni yɛli ŋahibu mini ŋmani zabiri dundɔŋ ni, tɔbu m-pa nyari yili ŋɔ maa, tɔb kara m-pa nyari ŋɔ maa. Mɔɣili, di zuɣu ka n ku yɛli a maa ŋɔ, yuŋ maa zaa, di niŋ maa zaa di bee n-niŋ. Ti zaŋ o chaŋ a yiŋa ti zaŋ sɔŋ. Ti yi ku zaŋ o chaŋ a yiŋa ti zaŋ sɔŋ, binshɛɣu di bee n-niŋ. Ka a chɛ ka ti zaŋ o ti sɔŋ, to di niŋ shɛm. Ŋahibu mini m ma m-pa zaa maa, mani m-pa tuɣili ba maa. Mɔɣu zuɣu yi ku niŋ a la, a ni deegi. Bɔzuɣu ka a nyaŋ zo maa? Bozuɣu ka a nya n zuɣu maa? To tɔɣu m-pa ŋmɛrimi. Dali, Naawuni zuɣu a ni nyɛ n nimdi zuɣu a di nyɛ n ni naan fiɛhi a bahi. N jɛrimi ka a yɛri shɛm ŋɔ. N fiɛhi ma bahi. A mini yiŋɔ bɛ bo problem di bango maa shee nyɛ problem. Yɛl shɛli din daa ni ti gindi maa zaa ka yɛn kiriti li ka yɛn zaŋ na. Ka yi fiɛ o. Muɣisimi di a saɣisiri o bia ŋun saɣisiri mi ni noli. Ni yɛli ni noli maa ni zilinkom ka a yɛn zaŋ bia ʒili n-yɛl o yɛtɔɣa ka o gbaai li niŋ o hankali ni ka di sɔŋ o. Fiɛbu ŋɔ din yɛn yoli mi o mi pahi. Fiɛbu ŋɔ din yɛn yoli mi pahi, a gbaag o mi boli mi o yiŋa nti zaŋ o ʒili n-tɔɣis o yɛtɔɣa ka o nya hankali ka pahi li ka bi lahi tumdi niŋ. A nya o? Amaa fiɛbu ŋɔ maa. A yɛn fiɛb o daa, a yi zaŋ kpɛna nti fiɛb o, wai bɛ nyam mini a mi ma. Di bɔrila maligu ka yaa sɔŋdi yɛtɔɣa maa hal dalichi maa. A mi ma, n zaŋ fiɛb ŋɔ fiɛb Jalilu. Ni Jalilu ni daa ti o wahala diri shɛli ŋɔ, Jalilu dɔɣu ni ni niŋdi puli na bi nya Jalilu dɔɣu m-puli fufuyi na ti tiri o. Ka ti yɛn zaŋ fiɛb so ŋɔ ni a zaŋ kpɛna ti fiɛb o. Haba! Saɣisigu nyɛla ka a yɛn bol o a yiŋ ti yɛl o yɛtɔɣa. Ka yɛn zaŋ ŋɔ maa na zaŋ n kpe o ŋuna maa maa n-fiɛb o. Oo, a nya. A ku fiɛb ku. To daliri shɛli din chɛ ka so bi lan kaari a yiŋ ŋɔ maa, a fala a maŋa n-fa bihi maa su. Nir lan yɛli yɛlimaŋli o fala o maŋa. Nyini n-dɔɣi a bihi, so ku tooi saɣisi ba. N yi gbaag o n-chɛ ka di kpe o. Ni fiɛb o sa lan ku zo. Kama yɛn sɔŋ yɛn sɔŋ a ka ti ŋmanila yɛn saɣim la a bukaata wula? Bɔzu ka ni bɛ shɛm maa ka taali ka ni yɛli maa ni a gba maa lihi maa ma ni dabara maa ni a nyɛ yi dabara maa a yi maa wɛli ka yi ŋɔ ŋun bɛni ma ka yi ŋɔ ŋun bɛni ɛɛ dakoli nya ka ni nyɛ dakoli shɛm maa bee ka bala chɛ ka ka bi ku taba ni wari ban kum tabi dindɔŋ maa ni yɛli shɛli din mali ti duu maa bin ŋuli n bɛ ɛɛ Muazu, Muazu, ka zomana ti shi ko be du ka ye ti mu ko do du. Ti ko be du ka ko so n ka ti mu do du. So n ka ti mu do du ka ye to na. Eh? Ni ta ku ma na ni. Muazu di yela yela wa ga na ma mu ta ku ma. Ni i ma ku. Mbu ku ko mu do. Nyama. Ayi niŋ barim N chɛ ka fiɛbigu ŋɔ yi shihi jɛligu, hal man ni tooi chɛ ka fiɛbigu ŋɔ bi paai jɛligu, ka man yi pii fiɛbigu ŋɔ kpe a ni, a mi ma. Paɣitali zuɣu a kpee nyɛ ma. Bula zuɣu ka a pa n zuɣu, bu wɔi. O nyɛla ka a yɛli. Ɛɛn, paɣitali zuɣu a kpee nyɛ ma. N fi kul ʒiya lihira ka a fiɛbi jɛligu, din a daliri ka din zuɣu. A bia nyɛla a bia bo? Kaman go, kaman go zuɣu. Nyini su a jɛlili bo? A yi bi zaŋ fiɛbigu ŋɔ ŋmaligi ka n yi pii di zaɣ yini. Ka n yi pii fiɛbigu ŋɔ zaɣ yini, a mi ma. A mi ma, a mi ma. Asia, chuɣu bu o, ai, kam bɛ ŋun ni niŋ binshɛɣu niŋsim baya ka o niŋli. Chuɣu fiɛbu, n lahi ba chani ti fiɛbu. Fiɛbu ŋɔ. Asia, a nya a niŋdi shɛm ka o naɣi ni ti maa ŋɔ. Asia, ka nyini ku ʒi kpe daa. Nyama, labina ti fiɛbi Jalilu, o tizɔbihi ni a fiɛbu o. Nyama ti fiɛbu o, ai. Fiɛbu shɛli o ni gbubi ŋɔ maa, o zaŋ fiɛbu ku o. A bi Jalilu. A bi lu zuɣu pam. A bi lu zuɣu pam. Muazu akuma. Muazu akuma. Bonkuwa. Muazu Muazu akuma. Muazu. Sun kushi. Kumpon. Da kumpon ta banki na shi. Kumpon ta yɛlɛ zaɓin nan. Ta kushi wani kuma. Wani ne yawa. Kura ka tana. Muazu, think, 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 think fast, think fast. Jango. Muazu. Kura ka tana. Ari chaŋ nti bo trunk. Trunk. Ni daɣu bɛ ni tooi ku zaŋ niŋdi pɛnta shɛli zuɣu che. Zuɣu che. N-che. Ni su karanti mi. Ka bɛ ti kari ba. Jalil a ni wum ya n-waɣa bɛ takura ni wumda m baŋya ni Jalil o o ti ku nyɛla o damba. Ni su karance ka di paana ka di kpɛna duu ŋɔ ni a chɛɣiri kana. Kan ni mali shawara ka mali shawara. Aisha bu baga du an wani yar ku. Oh, wai ke yin yara abiyalan ke yin yara. Ah, wai kul ke yin yara. Abiyalan ke. Oi. Wa. Abdul Jalil. Abdul Jalil. Abdul Jalil a yuli ŋɔ kɔŋko ba. Din mala tima. So kuli nyɛ o. O ku yiri kama mi la duu maa yɛri ka n tɛn ti nyɛ bɛ wa guli bɛ maa. O ba duu maa kpari. O ba duu maa kpari ka yiri pa. O ka yɛ ka o chaŋ ŋɔ. Dula Naawuni ni mali bia ŋɔ tima. Naawuni shɛrigiri bia ŋɔ tima. Eh? O ni gba duu maa kpari ni chaŋ ti Aisha yar mai sawa. A zuɣu ni jɛla ti gba tima polo. Yi nyɛ ninsal nim paɣa maa zuɣu kaman yɛli yi shawara pam pa wula. A yi niŋ ka naa chaŋ. Di bi yi di bi shihiya di tin ti shihiya. Di tin ti shihiya naɣila yi mini o bi yila puuni nim na. Di tin ti shihiya. Naawuni mali o tima. Man na ni kuli gbaai Naawuni suhu ŋɔ pam maa. Naawuni ni mali o tima. Ninsal ŋɔ ku tooi zani a ni tooi mi nini zuɣu biɛɣuni ka o sa taɣi. Naawuni ni taɣi jɛliili tima. Kpahima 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 Abdul Jalil o yaa ti duba la Naawuni n ko bee sokam n ko bee sokam bidibili bɔɣa n dɔɣi ka bidibili po ni so ku maai bɛ buɣili ti ni bɛ duu maa ni. Aisha bin paai niriba pishi duu maa ni. Wai! Ka yɛtɔɣa bɔ lee nyɛ ma lala? Yɛtɔɣa bɔ n-nyɛ yaa yi chana ti yaa yi chana bee bɔ Abdul Jalil daa bɔri ni n kahi yi ka chɛ yili ŋɔ tubu. Pɔi! Ŋun ka zɔri yɛla ŋɔ ti paara, to ni daa tum n-kari o ŋahiba. Shaawara lan nyɛla ŋuni? Pɔi! Yaɣi n-yi kpɛra. A ni yɛri ni a shɛm maa, din ka din ka tram maa maa direct maa ti ŋɔŋ ku ŋɔŋ ka bi ŋmahiri binkɔbigu shɛm maa. Ti ku ŋɔŋmi ka bi ŋmahiri binkɔbigu shɛm maa. Piece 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 ka ti yɛn lahi ʒi ah ti ni ku n-tooi kpe tram maa ni. O kpe tram maa ni ka ti ku kpuɣili tram maa n-zaŋ niŋ a loori maa ni n-chaŋ ti zaŋ li labi mɔɣili. Kpe tram maa labi mɔɣili ka so mɔɣili. Face maa zaa, a destroy me. So ku tooi baŋ face maa, o destroy face maa zaa. So yɛn baŋ face maa, face o ka ti o baŋ, o baŋ o yiri shɛli na, o destroy face maa. Ka ti baŋ, ah! O na ka di. Pagɔri yɛla ka nyɛ yɛra asibili yɛli zaa ni ku yi ka chɛ ti ʒiri kpɛla dini na bala binshɛɣu bi gari ti noli ni binshɛɣu yi na ti di naɣi na yaa ti noli ti yɛm mi jɛlili ni kuli asiba zaa ti mi ti ka a tɛhi ni di zuɣu nyuli yɛla n dari ti nyini ŋɔ pagarima garima garima ka shɛb ti kpahi ŋɔ mani maa ni yɛn niŋ shɛm. Ka ʒim doli ni o pɔŋ duu ŋɔ ni ʒim doli ka ti mali ni o pɔŋ duu ŋɔ ni ka ti gbubi vi. Agba garima garima ye garima chaŋ ti kpahi. An kpahiri maa a nyɛ ka o gariga ka din bɛ ti bala asibili yini zaa ha ma nyɛ kula yiŋ ti doli ka yina ti asiba zaa n ku nyɛ ti ka ti ʒi shɛm maa ti ʒi shee n na bala. Man baŋ mi ni yɛn niŋ shɛm. Man baŋ mi ni yɛn niŋ shɛm. Ko a yɛn ni niŋdi li. A zaa zaa ni kpe. Ayiya, din ka bɔri ni niŋ naai la. Ŋɔ mini pagɔri ŋɔ paɣa ku zaŋ do tumari ŋɔ. Lala ka nyɛ a yɛn yɛli pagɔri yɛtɔɣa ka yɛ zaa zali ti ba ti di zuɣu dii gari ŋɔ maa pagɔri yɛtɔɣa ka nyɛ yɛra a mi o ni ʒi binshɛɣu gari kpee duu maa ni a mi ayi lan je yɛtɔɣa nyama a chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu m pahi m piɛri shɛli din mali ma ŋɔ maa m bi bɔri li a gba kuli maa yiŋ ti ʒiya ka ti gba ʒe ti yiŋ. Ni ban baŋ ti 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 naala prince ni. A o be o ku doli shɛm maa o ku kɔŋ ka nyo maa yi sambani ni ka niriba wula wula ka ti ti tooi lahi sɔɣi yɛla o to di bi tooi lahi sɔɣi. Din kanna shɛm maa chaŋ kuli ka ti shifti li zali yuŋ naawuni paati ka ti yuŋ yuŋ zaŋ yi di yɛn bala shee. Chaŋ so ʒiya gba wala ku chɛ ka n kuli su kom ka lan amaa so yi ti gbahi a ni yooi a kuli wum lɔŋ maa ka di pa nyɔŋ ni yooi di kuli niŋ ka a shili maa pali n duu niriba ayi maa pun ku vuɣi A kaɣili ti pam, a kaɣili ti, chɛli ma ka n tiɛha n tiɛha, wula ka nir bia bia ŋɔ zuɣu puri ŋɔ chɛli ma ka n tiɛha n tiɛha, wula n-nyɛ suhudabili shɛli din na mali ti ka ti beni, bɛ ni ku ninvuɣ shɛba a dura maa, a bi mi ni ti niriba m-bala, wula ka di bɔŋɔ maa ni lahi yɛn paai ti ka a lahi paai ku ti ma suhudoo, wula ni wula shɛŋa yɛla chɛ ma kuli maa yiŋa ka a ti yɛli chɛ ma chɛ mi ti ma to ka ka jɛlin ko nyɛ to koma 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 ŋɔ to ka a zaŋ ti ti doo yɛla paɣali ti lala wula wula n wula a ko nyɛ paɣa bee o ko nyɛ doo ka taɣim do so taɣimi do so ka o ko nyɛ sama ŋɔ to nyima ka pa lala ni chɛ ka paɣa ŋɔ kpi a ni. Jalil! Abdul Jalil! Jalil! Oi! Yaa ti duma la Naawuni. Di dɔɣirigu bɔ ka Naawuni zaŋ ti ma? Wula? muɣisigu, a jura yɛla za bi guli na, amaa piri bihi maa bɛn ku ba maa m-bi yɛl a ni. Ka a biɛli kpɛm sani maa kuriti maa bɛn zaŋ li gari taŋkpaɣu ni n-nɛmnɛm nɛm maa, a bi nya li? Wula? Bee nyin daa be yili ŋɔ ka n kuna ti be di ni maa? Bɔ a bɔri ma lala? Ka a yɛli ni n suhuri maai? Wula? M bɔrimi ni a ku ma ka vuhi. Jalil, ku ma ka vuhi, ku ma. Wula? Duu maa ni bɔ m-be di ni? Ka a yɛli ni n suhuri maai? Ku ma ka a mini a kali baŋ a yɛn niŋ a tuzɔbihi ŋɔ shɛm. M ma, a ʒiya, a yɛla, man bi lahi baŋ a yɛla maa soli. Duu maa, a, bɔ, a, n gari nya ka a kpe duu. M mi ni paɣaba kpɛri o bidibga duu, duu ŋɔ mini zilisili Jalilu. N zi, wula ka a kpɛri duu ka bi yira? Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neei binshɛɣu m bi ni niŋ noli ŋɔ ni. Wula? N wula? A ba Jalilu. Zarima, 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 zarima. Wula? Wula asibili yili zaa bɔɣi niŋdi duu maa ni. A yiŋa ninkurugu kani, to a zo m-bala niriba ayi ni yi doli ma. Bɛ yɛli ni niriba ayi doli ma, a yɛli a kpee yɛlimaŋli zuɣu ka yi doli ma. Yɛlim o yɛlimaŋli. O nini bi tiɣi ma bee a gba zaa nini bi tiɣi a lan yiŋa. N zaŋ o zaɣ ni ni yɛl o ma o ku wum. Ni yɛli ya maa yi ku wum. N kpe du din ni. N kpe, Jɛli ka daa ni yɛli maa bɛ ŋɔ. Yi nyɛ bɛ bi lan kpɛri maa. Yɛtɔɣa bɔ lan nyɛ ma la. Biɛɣu bi lan biɛɣu bi lan. Biɛɣu yi kpɛra. Loori maa yini ka zi gba zaa n An kama na ni mo yɛtɔɣa ka ʒin sɔɣu dim sɔɣu an kama na ni nyaɣasim an yɛ duu an yi dabiɛm gba dabiɛm mini gbaŋ shɛm an kama na n bɔri ni maa zaŋ chaŋ ka ti labina ni ti ŋmaai bia maa ka ti ŋmahi ŋmahi bia maa ka naan zaŋ o chaŋ ti labi good idea din niŋ ma nyaɣasim pam bia maa ti ti yuŋ o ka di ŋmaai di ku ŋmahi o Yɛn kuni ma ŋan bi paai yaŋa a na nya ka n taɣi nɛma ku kuni ka n suhu ti ku lan saɣim yim ka di ŋmaligi lamina maa n tɛhi shɛm ti yima ti chaŋ. Lala yili maa dini m-bɔŋɔ. But yili maa din lee man niŋ ka di yooi maa o beni dunoli maa gate maa yoomi. N o beni. Gate maa ni yoomi o beni. Yeah, ti chami. Ti chami. Dimsɔri puuni ŋun lee nyɛ Mr. Jeli. Mr. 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 Jeli, yeah. Eh. Dimsɔri puuni ŋun nyɛ Mr. Jeli. Alaafee. Yeah, alaafee. CID, ti yila police headquarters, CID net. Police headquarters? Yeah. Okay. Ah, ti wumma ni ti suspect la case shɛli you know, so ka ti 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 ni ti kana ti vihi yili ŋɔ. Ti suspect mi kamani kum bela yili ŋɔ. Suspect mi ni kum bela yili? Yeah. Ni kum ai ka ke ka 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 ni kum bela yili ŋɔ di zuɣu taɣisi. So ti ti I mean ti ni tooi nyɛ soli ka ti ti kpe nti search. Eh no eh eh. Jali ni wula. Oh n ti ti puhiri ka o ka. Ma ti yila police headquarters. Eh case n kana n wuhiri kamani kum bela yili ŋɔ. Kum nir ni kpi la. Yeah. Ayi o ʒi waa man gba zaa ʒi waa balle bi ka waa yɛli shɛli din niŋ ŋɔ maa ka ŋuni loori yɛlo yɛlo maa. O man ʒi waa balle ŋuna balle bɛ ti yɛn ni foon ni daa kpalim yɛli ka ayi o ʒi waa ka ŋuni m-bala. Ka nyini nyɛ Mr. Jeli ka nyini nyɛ Mr. Jeli Yeah. ka yili ŋɔ ka a be Yeah. so yili ŋɔ m-bala ka wrong direction so timiya ti soli ka ti vihi. Binshɛɣu ka ni ŋɔ, ti ni yihi ya. O ni yɛri maa, a yi din kana ŋɔ maa, ti zala yɛli yiŋga. Imma ka ti vihi yili ŋɔ maa bee ka ti gbaagi a chaŋ police headquarters. Ka di na di nyɛ kum ŋɔ amaa ti ni mi ni binshɛɣu ka ti yili ŋɔ. To binshɛɣu yi mi ni binshɛɣu kani, din ŋɔ chɛliya ka ti kpe nti vihi yili maa. N vihi yili ŋɔ kaman wula? A di ni na ba binshɛɣu ka yili ŋɔ nyɛ bee? Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Ti ti ni diri ŋɔ so so. Ai, mana mali shashi mana. Mana ka n chaŋ ti zo bɛ kuli n bɛ yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Binshɛɣu ka yili ŋɔ. Filim firi ka chaŋ. Ma din ka man yɛri maa gba ti yɛla waa yɛltɔɣa la ti Filim nuu firi ka. ka chaŋ ti yɛn ʒiya mi chaŋ. A ku ŋɔ yɛli ni yɛli yiŋga n-yɛli ma ka ti lihi bee ka ti muna chaŋ. Mister Jeli, ka naŋgbankpeeni ŋmɛbu ka ti kana, di ʒila yaha dibaayi. Ka chɛ ka ti search yili maa bee ka ti zaŋ li. Di ŋɔ maa ŋuna bi kɔŋko ka ti kuli ʒiya ka o ʒili kpɛhi na. Dɔɣu ŋɔ gba ti kuli ʒila di dɔɣu ni ka o ʒili kpɛhi na ti za n-ti sɔŋ maa. Ti bi kamani yɛn ʒili n-dɔɣi ka o ʒi bini ŋɔ maa kpɛhi n-kpɛhi na. Yɛtɔɣa shɛli n yɛli maa di ku tooi sabi di mi hankali ku tooi deei di mini ti na bi nyɛ ninsal yili ŋɔ maa zaa yɔɣu amaa dɔɣu ŋɔ mini tira ka kala ti tom bini yɛli ya ti yɛtɔɣa shɛli din yɛn deei ti hankali ti hankali ni tooi deei shɛli amaa a ni yɛli shɛli ŋɔ maa ŋuna ti na ku tooi saɣim li. Ŋɔ ziligu tim kuli ka ŋɔ ka ti Na li a nyɛ binshɛɣu din ka baak maa chɛ baak maa. Yi bɔra ti yi bɛ dundɔŋ ni duri maa zaa n ti nyɛ din yɛn nyɛ binshɛɣu. Ma binyɛra ŋɔ maa doo maa hankali bi deei li. Asha, bɛ ŋɔ dirigu tim kuli ka ŋɔ. N dɔɣi mi la pali shɛli je zuɣu. Dirigu tim ni tooi n chɛ lala. Bee ka o yi tɔɣi ka a ŋubira ti ma. Ka ti search hall maa ni. Ka ti search hall maa ni. Mr. Jelly, ti ku malila clear evidence. Solid one. Mini nyɛ binshɛɣu maa di ka chɛ. Dini ŋɔ saha kaman di pun ye ka yɛri ma. A nya? Trunk maa mini dɔɣu maa ni karante maa hankali ku tooi deei li. O ai, di nyɛ din ŋuna ti ni zali ti ni zali maa. Ah, ti daa chaŋla ti lahi bɔbu ka ʒi trunk maa mini karante maa chaŋ. Ka ti lahi maa ba? Ai, maa ti lahi ti ni pun zaŋ puɣi di. Ka dɔɣu maa? Ya ti ni daa ʒili na ti mali di bukaata. Yi zaŋla a dɔɣu sɔŋ ŋɔ duu puuni. Hankali ku tooi deei li. Ka ti ba ti ni sɔŋ li zaɣ ŋɔ din tom do shɛli polo maa soli ni m-bala. Yi yɛn kpe yi kichin maa ni zuɣu hankali ku tooi deei yi ni diri fiila shɛli maa. N maanila dari ka zaŋdi ŋɔ sɔŋ yi hall puuni bee yi kichin puuni. Dawa ŋuni ya dawa ŋuni bari doo maa ka ka yɛli Jam Street. Dama ŋun di doo maa ka paya fulo bɛn shɛli tini ku sɔŋ ni. Din mali ti sani sani. Diɛma ka ti kana kpi. Din mali ti kpɛri ta. A nyɛ problem. A nyɛ problem. Ti niŋla serious paa ka be kpɛŋ ŋɔ maa. Be serious. Daddy! A bi tima laɣitira ka yɛli ma. Jaman. Jaman, Jaman, Jaman. What's up, nigga? Yo, I'm American. To bra karam. Ngora karam. No, ma mi buku to karma o man sun bora. Man da pun lan je group ma mi. Ama tra karam. Ni man da pun lan je group ma ni. Aga aga tu. Au cha kam broko. Sa sa ngumi ngora karam. Eh? Ngumi ngora karam. Ziblim. Eh? Nasmani. Eh. Masare. Zakiu. Nasmani kakaro. Kakaro Dilma Flames. Kati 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 bianda manifest. Ngonda karsa dum mo. An chaŋ maa movie ka ŋma niriba maa ka bɛ yili yiya. A ku bɔŋ ni niŋ important. No, the suspect la pasar. Ni chuo turi shɛli maa kɔŋko o naan yɛli ma binshɛli shɛli bini be duu maa ni niŋda. A kaɣili ti pam. All right, so from No, didn't be. Okay. 32. Road. Na yirma. Abona ko che ba so that o o o ku kana mu ma ka te no. Te chama. Chaw na control ma. Ya control. Larma da biyu. Eh ma so ka ya ko cha te no. Action. No. Oh, sing. All right, I roll for you. Azania got the phone. Ana chukwu lamma. Kwertma. Amma ti kwerta we are on the on a serious mission. Teacher. We are on a serious mission and we are going to love. Let's go. Eh, honest. Ka dɔɣi ŋɔ yɛn do nimaani ka yi garita. Ni yaɣa kpee yi bi bɔbiri ti nima, din taai ka ti ku chɛli maa. A ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ka diɛma. Round of 5 seconds nyin yim na. A ni nya problem, a ni nya problem. Ti niŋla serious paa ka be kpɛŋ ŋɔ maa, be serious. A mali ti kpɛrita, a ni nya problem. So Mr. J, the tuna, the tuna. Okay, di chama. Okay, di chama. Roll it. All right, roll. Chama, ku yɛli convince. Roll. Roll, roll. All right, we roll. Action. Abarman, we are losing daylight. We are losing daylight. We are losing daylight. We are losing daylight. All right, all right. Now I'm done. Roll. Roll. Action. So Mr. J, the tuna to yell. Hello. Oh, Abarman. No.